Kardom kadokave aphanta, pini video nangtum aphan nangvanpi lake monit akai mate monit pirthe kevang ke alomso aphan chot. Nangli jonghe thomkep, jonghe thek, lo kacharli le ong pen jonghe hem le plang pusitame, jo keleji ladak kali jo. Christian atum ke bakos along pen Honghari mate Hindu atum ke lame kephlong. Jo, lasi don atum, neli kamatha abangke ilitum reng-et ahut si ajat akam seme itum klem nangji. Akaheno abang ilitum klem nangne. Jongsi kaheno klemlo pulote mo thilot pusitame lake rat atum ke mane aning nang-oidun abang avelo. Jongsi nangli kemesen akam keklem si nangli kithi pute mo nangli le chevoijui pusitame rat atum nangli men parnoverpo. Lasi ilitum kadokave seme kachini kenangsot. Penang atum ke pirthe along ahem planglo lapen tangka maha dolo pute keduk atum aphan langrop lapen keduk atum aphan kiputot kipusit, bang aphan kelang selet ason atum do-o. Seme lahai klem nangne ilitum, matha pame katha ilitum. Jonghe le poisa ong, jonghe le thek non, ningkan pharo isi dodet non lom kaike. Lasi don atum, pini neli laso video kevan kopi athe si kevan nangkoklo pute, penang atum la pirthe kedo ahut kachepindak lapen keduk atum aphan kelang selet, bang aphan kangnek choi, bang aphan keputot ason atum dopik laso pirthe along. Lasi neli labangso video asapso selam chomlo, lasi nangtum kelang pen, lapen neli kaningje alam jongsi ahok pute nangtum comment ong, comment tong-o lapen nangtum seme mane support pu dei, ka-support angthek nangtum comment lo, nangtokdun non. Ahoklo, pirthe kevang ke nangli jonghe le lo charli pusitame mudekai kithi kereng thang chipu thekthe. Non le okpran mesen pusitame nungve thidot athe pen nangli kam klem voivoi pusitame nungve thidot athe, kithi kereng thang chipu athe. Kithi kereng lake keplang pe keduk pe. Keduk atum ta thipo, keplang atum ta thipo. Sitame ilitum kamatha thekthe atum ke pirthe along planglo, tangka maha dolo pute mane keduk atum aphan keputot kepusit lason atum dokok. Lasi neli labangso video selamlo. Nangli tangka maha dolo, planglo, theklo, relo, nangli keduk kelak atum aphan kelang selet lahai klem nangne pu aphan si neli labangso video selamlo. Lasi keplang keduk ta isivetlo. Lasi nangli jonghe le plang, jonghe le chepindak pusitame mo keleji ke jo bakos along kalite ladak me kephlonglo. Christian atum pute bakos arlo, Honghari mate Hindu atum pute me kephlong. Lasi pini labangso video pen nangtum ka-experience mate kabuji dam mesen pulote neliphan thank you pu nang wish non. Jongsi neli kaningje kopine kelet dokok pute nangtum nangpakeng pon non comment lo. Lasi pini video nangtum aphan nangvanpi mate nangpachini ke la-an avelo.